Adia sapana elo sayangnya pangambo, bantuannya ano malu-malu tapi cango, hobinya palalo. Adia saban nampaga malu dan dibuenyo, tidak ke orang banyak denai di busonyo, sabana takui dibuenyo. Mangko dari itu caliaklah dulu dah, walau denai cango tapi tetap gaya. Usah-usahlah dapat itu kadenai, bego denai dia, babu sobana udah. Apa bana kesalahan udah dia? Iyo udah tuh nyinya bana. Mancaracau saja muncang udah tuh bantu buruang beo. Ikut tak beo kok dia? Tuh akunya dah. Apa buruang beo? Balapir diminta sakete indah buli, pada makan nasi balapir dimakan sampai barasi, nan basirah denai pilih biar pare denai kusunti. jalo pakato di tantang diri ambo, mentang-mentang ambo kuri kete bantu ikan sape. Biar mengkurui, tapi ada suko kan mencari badan bo nan baheno. Ketua dia sabana padia, kau makan baresa gunti, indah adonan balabir, diminta sakete indah buli. Pada makan nasi balapir dimakan sampai barasi, nan basirah denai pilih biar pare denai kusunti. Jalo pakato di tantang diri ambo, mentang-mentang ambo kuri kete bantu ikan sape. Biar mengkurui, tapi ada suko kan mencari badan bo nan baheno.